El estetoscopio, también llamado fonendoscopio, es un aparato acústico usado para oír los sonidos internos del cuerpo humano. El examen por medio del estetoscopio es lo que se llama auscultación, y generalmente la utilizamos en la auscultación de ruidos cardíacos o ruidos respiratorios. Las partes del fonendoscopio son las olivas, los auriculares, la tubuladura, el diafragma y la campana. Existen 5 focos de auscultación cardíaco tradicionales: el aórtico, el pulmonar, el aórtico accesorio, el tricuspidio y el mitral. Ajustaremos el fonendoscopio con las olivas orientadas hacia adelante en nuestro pabellón auditivo. Podemos empezar auscultando con el diafragma, apretándolo firmemente sobre el pecho, con lo cual nos facilitará la auscultación de los sonidos cardíacos de alta frecuencia, como son el primer y el segundo sonidos. Empezaremos auscultando por el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho a nivel del borde esternal. Empezar por aquí ayuda a orientarse en el ciclo cardíaco. Hay que fijarse bien en el ritmo y la frecuencia cardíaca, así como en la identificación del primer sonido, que representa el cierre de válvulas mitral y tricúspide, así como del segundo sonido, que representa el cierre de válvulas aórtica y pulmonar. Luego pasaremos al segundo espacio intercostal izquierdo, es decir, el foco pulmonar. Le pediremos al paciente que respire profundamente, pues así podremos apreciar el desdoblamiento fisiológico del segundo sonido. Es en este foco donde se identifica mejor. Continuaremos hacia abajo por el borde esternal izquierdo hasta el tercer espacio intercostal, el foco aórtico accesorio. El cuarto, o foco tricuspidio, y finalmente el quinto espacio a nivel de la línea medioclavicular, el foco mitral o vértice del corazón. Procederemos a voltear el fonendoscopio y a auscultar con la campana, que es más sensible a sonidos de baja frecuencia como el tercer y cuarto sonidos. Esta vez empezaremos por el vértice y auscultaremos con la campana el foco mitral y el tricuspidio.